Ih hnoi nyei hoc-dauh Janx nyei waac gorngv biblical wisdom for biblical discernment. Maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang samx oc, nyungc-nyungc tong Ging-Sou. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang nor, mbuo zuqc samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou. Janx nyei waac gorngv biblical wisdom for biblical discernment. Maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou. Mbuo hnangv nor maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang oc. Philippians chapter 1, verse 9 to 11. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang da'9 yiemc taux 11 yiemc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. First Thessalonians chapter 5, verse 19 to 20. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih yie doqc oc, yie doqc mbuo mangc jienv. Naaiv Baulo ninh cau fiem taux Fi^lipv^poi jiu-baang, weic maaih njaaux jaav leiz nyei mienh bieqc jiu-baang daaih. Ninh daux gaux weic ninh mbuo yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang da'9 yiemc mingh taux 11 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie daux gaux, naaiv Baulo daux gaux, yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv faaux, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Hnangv naaic meih mbuo ziouc haih ginv zoux duqv horpc jiex cing-nzengc taux Giduc aengx daaih wuov hnoi, meih mbuo ziouc cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. Meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Baulo fih hnangv nyei oc, mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Saengv nyei jiu-baang, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc, 22 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Maiv dungx mangc piex Singx Lingh bun mienh douc daaih nyei waac. Oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc. Longx nyei oix zuqc ei jienv zoux. Nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Naaiv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 22 yiemc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Laengz jienv bun Singx Lingh njiec daaih yiem sienx Ziouv nyei mienh nyei hnyouv. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mouz laanh mienh fingv jiez daaih, bun yie mbuo haih samx nyungc-nyungc tong Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang haih samx nyungc-nyungc. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hiuv duqv zuqc nyei yie mbuo gengh zuqc jorm hnyouv nyei zoux, orqv nyei yie mbuo gengh zuqc simv nqoi weic zuqc yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, meih cing-nzengc, yie mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc fih hnangv nyei. Yiem naaiv baamh gen cuotv liuz Ziouv maiv maaih yietc dauh dunh yunh. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc zoux cing-nzengc. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo hnyouv. Tov Singx Lingh zaah mangc dongh yie ndo jiex nyei dorngx, taux yie mbuo mbungv fim mbungv daux, mangc gaax maaih haaix nyungc dorngx, maaih haaix norm dorngx haih kang yiem yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo zoux mv horpc Ziouv nyei. Tov Ziouv bun yie mbuo fingv jiez daaih yiem kang, bun yie mbuo nyiemc yie mbuo zoux nyei zuiz, goiv hnyouv guangc dongh yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo benx duqv fioux nzengc daaih. Zaangc Diex, yiem Ziouv nza'hmien haih caux Ziouv horpc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo taux Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou oc. Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo gengh haih hoqc hiuv Ging-Sou, haih hnamv Ziouv nyei waac Ging-Sou, haih ei Ziouv nyei waac Ging-Sou, weic zuqc Ziouv nyei waac se Ziouv nyei za'eix bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Naaiv oc, Baulo ninh zuqc wuonx jienv loh. Ninh zuqc wuonx jienv yiem wuov Lomaa saengv nyei loh. Mv baac ninh cau fiem taux Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang oc. Ninh daux gaux weic Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih cong-mengh fai wuonh zaang. Mbuo hiuv duqv nyei, cong-mengh se hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Wuonh zaang se dorh Tin-Hungh nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Janx nyei waac gorngv knowledge and wisdom. Knowledge naaic mbuo hiuv duqv oc. Wisdom naaic mbuo dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Baulo tengx ninh mbuo daux gaux tov weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo gengh za'gengh qiemx zuqc cong-mengh yaac qiemx zuqc wuonh zaang oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mv daan gorngv ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz dorh Tin-Hungh nyei waac mingh longc hnangv, weic zuqc yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih sic. Mv norm jiu-baang oc, Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'2 yiemc, yiem gu'nyuoz jiu-baang yaac maaih sic, ninh mbuo zuqc qiemx zuqc cong-mengh. Win-wangv yiem ga'nyiec jiu-baang yaac hoic ging-borqc ninh mbuo jiu-baang. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21, 27 mingh taux 28 oc. Mv daan gorngv gu'nyuoz maaih sic, ga'nyiec maaih waaic nyei win-wangv, maaih zoux waaic nyei mienh daaih hoic ninh mbuo. Sienx Yesu nyei mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh, yaac oix zuqc dorh cong-mengh mingh longc yiem ninh mbuo maengc benx wuonh zaang oc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv. Janx nyei waac naaiv mv joux waac naaiv, Janx nyei waac heuc discernment oc. Mv joux waac naaiv gengh jienv haic yiem ih gitv lungh ndiev yiem ih jaax hnoi orqc. Mv joux waac nyei eix leiz naaic haih samx duqv cuotv, haih mangc duqv cuotv, weic longc cong-mengh zaah dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux cih cunx ndorqc, dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc zoux wuonh zaang orqc. Maaih discernment fai gorngv maaih samx duqv cuotv orqc nyei zingh nyeic fai cong-mengh nyei mienh aeqv, mangc tongv nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Hnangv Hipv^lu Sou nor, nyungc mienh naaiv zuqc hiuv Ging-Sou nyei mienh nyei. Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengx nzuqc laic, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh nyei hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac naaiv haih samx duqv cuotv nzengc nyungc-nyungc. Liuz nor mbuo haih samx duqv cuotv nor, mbuo zuqc samx tongv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac haih samx tongv taux ndo jiex nyei dorngx orqc, dongh mbuo nyei hnyouv caux lingh wuonh naaiv ndo jiex. Mbuo mienh nyei waac naaiv, hnyouv caux lingh wuonh naaiv benx ndo jiex nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc. Lingh wuonh naaic zien-zien nyei haaix ndau mbuo zungv hiuv orqc, mv baac ndo jiex nyei dorngx. Taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daaux naaic ndo jiex nyei dorngx. Tin-Hungh nyei waac zungv haih samx duqv cuotv ndongc naaiv ndo haaix nyungc bingx jienv Tin-Hungh nor, mbuo oix samx duqv cuotv nor, mbuo zuqc samx tong Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac samx cuotv nyungc-nyungc. Pou-tong nyei eix leiz naaic samx joux waac naaic samx duqv zuqc, samx duqv dorngc, samx duqv zuqc nyei jauv, samx duqv dorngc jauv. Hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 21 taux 22 nor, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc longx nyei oix zuqc ei jienv zoux, nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Se gorngv mbuo mangc ndo nyei nor, mv joux waac naaiv maaih eix leiz gorngv hiuv duqv jienv caux maiv jienv. Hiuv duqv jienv nyei caux mv jienv oc. Samx naaic mbuo hiuv duqv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jienv. Mbuo haih samx tong Ging-Sou nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc mv jienv yiem mbuo nyei maengc. I nyungc zungv longx nyei, i nyungc zungv zuqc nyei oc. Mv baac maaih nyungc gauh jienv deix yiem mbuo nyei maengc, maaih nyungc gauh mv jienv deix yiem mbuo nyei maengc. Yietc nyungc yiem nyei caux yietc nyungc yiem nyei oc. Mbuo mangc taux naaiv naaic yietc nyungc yiem nyei caux yietc nyungc yiem, mbuo dorh daaih beiv taux mbuo mangc taux nyei oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, haaix nyungc longx nyei caux haaix nyungc gauh longx jiex yaac gauh yaauc jiex nyei. Mbuo haih samx duqv hnangv nyei, maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic mv waaic oc. Mv waaic mv baac mv zeiz longx jiex nyei. Maaih deix naaic longx nyei, longx jiex nyei, mv baac maaih deix naaic gauh longx jiex nyei. Mbuo mienh nyei waac mv benx gorngv oc, Janx nyei waac naaic gauh kuh gorngv oc, good, longx nyei. Better, gauh longx deix. Best, gengh longx jiex. Maaih Ging-Sou nyei waac samx naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh samx duqv longx nyei bun mbuo, gauh longx deix bun mbuo. Maaih camv nyei yiem mbuo maengc naaic mbuo lorz longx deix bun mbuo, gauh longx deix bun mbuo nyei hnangv. Mv zeiz longx jiex nyei dongh Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo mv lorz taux nyungc. Ei Ging-Sou samx mv joux waac naaiv oc, gengh bieqc ndo nyei, mv daan samx fai simv dorngc nyei oc. Mbuo samx naaic mbuo zuqc simv jienv dorngc nyei, simv jienv njaaux jaav leiz. Se gorngv mbuo liemh njaaux jaav leiz jauv, liemh dorngc nyei jauv mbuo zungv samx mv cuotv. Mienh ndaam mienh sienx Tin-Hungh nyei jauv mbuo zungv simv samx mv cuotv nor, meih daaih mv gaengh taux mv kang yietc dangh. Mv baac zien maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang oc. Yie gorngv taux mv zeiz cong-mengh hnangv, mv baac wuonh zaang samx nyei oc. Samx nyungc-nyungc dongh tong Ging-Sou nyei se bieqc hnyouv taux ziangh maengc nyei jauv, buatc ziangh maengc hnangv Tin-Hungh buatc nor, buatc nyungc-nyungc tong Ging-Sou liuz ziouc haih ginv zoux ei Ging-Sou hnoi-hnoi zanc-zanc yiem ganh nyei buoz-deic maengc. Naaiv se wuonh zaang Janx nyei waac nyei eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv eix leiz hnangv nor, se gorngv sienx Yesu nyei mienh maaih Ging-Sou nyei cong-mengh, ziouc haih hnangv Baulo daux gaux mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang nor, hnangv naaic meih mbuo ziouc haih ginv zoux nyei, haih horpc, haih cing-nzengc daaih oc. Mv daan hnangv, liuz maiv maaih dorngx nqemh nyei hnangv, meih mbuo yaac yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic haih bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv, meih mbuo maaih Ging-Sou nyei samx nyungc oc, maaih Ging-Sou wuonh zaang cong-mengh samx duqv cuotv nyei mienh, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc, mbuo ziangh maiv dorngx nqemh nyei maengc, mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor zoux nyungc-nyungc kuv sic bun mienh taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc hnangv nyei, mbuo ziangh weic mienh taaih Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 10 yiemc taux 11 yiemc. Ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev oc nyei sienx Yesu mienh qiemx zuqc naaiv nyungc wuonh zaang oc. Ging-Sou nyei wuonh zaang camv jiex. Weic naaiv oc, mbuo buatc ih jaax nyei jiu-baang maiv hnamv Tin-Hungh. Mbuo buatc ih jaax nyei jiu-baang guei baamh gen. Ih jaax nyei jiu-baang hienx zienh hienx zuiz. Buatc ih jaax jiu-baang daic nyei jiu-baang. Buatc ih jaax jiu-baang benx un-un maiv jorm maiv namx nyei jiu-baang. Maaih camv nyei sienx zorpc, sienx cou, zoux caux ziangh nyei naaic mv doix-diuc Ging-Sou. Mv baac maaih mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo mv maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang haih samx duqv cuotv. Mv zeiz zien-zien sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nor, mv baac ninh mbuo maengc naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei. Mv zeiz dongh Yesu njaaux wuov dauh, mv zeiz Ging-Sou wuov dauh Yesu njaaux nyei waac. Meih mbuo haih sienx Yesu, dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu, mv baac ziangh mbuo nyei maengc doix-dekc dongh Yesu gorngv nyei waac nyei fai? Mbuo haih hnangv nor fai? Zorqv mbuo sienx nyei lorqc, mv baac mbuo mv ei naaic haih nyei fai? Mbuo mv haih sienx oc, zorqv mbuo mv ei. Mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu, nyungc Yesu mienh naaiv oc, mbuo zuqc sienx ei, mv zeiz sienx taux. Mv zeiz mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac yie sienx mi'aqv, mv zeiz. Mbuo sienx dauh Yesu nyei jauv naaic gengh zoqc nyei jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic gengh aqc duqv mingh, jauv yaac mv zeiz hungh heic yangh. Mingh mv diuh jauv naaiv zoqc. Sienx Yesu mienh yiem naaiv lungh ndiev naaiv norm-norm gitv, norm-norm ziangh hoc benx zoqc nyei mienh. Mv baac mingh deic nyuoqc nyei jauv naaic benx dongh hungh heic nyei jauv, jangv nyei, yuonh nyei jauv, mienh camv hungx jienv diuh jauv mingh. Hnangv nor meih oix zuqc ginv oc yangh hepc wuov diuh jauv, ginv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc mingh jangv nyei gaengh bun mienh mingh ndortv deic nyuoqc taux setv mueiz nyei dorngx naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux oc, yaac mv haih, mbuo mv haih gorngv oc, zorqv mbuo mv hiuv, mv maaih Ging-Sou nyei cong-mengh fai mv maaih Ging-Sou wuonh zaang samx naaic, mbuo mv haih doix-dekc jaav nyei mienh. Mbuo yaac mv haih samx cuotv, ziouc mv haih ginv zoux horpc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo hoqc taux maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang samx nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Jiez gorn oc, maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang samx, maiv daan samx zuqc fai dorngc nyei jauv. Jiex daaih yie njaaux taux mbuo oc, samx zuqc caux samx dorngc naaic, haaix dauh yaac samx duqv cuotv nyei. Mv baac samx zuqc caux aav lamh zuqc nyei, oix zuqc qiemx zuqc Ging-Sou nyei wuonh zaang. Haih samx duqv nyungc naaiv oc, oix zuqc mengh nyei. Naaiv naaic mbuo buatc haaix nyungc jienv, haaix nyungc gauh jienv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic jienv nyei oc. Mv baac nyungc baav gauh jienv nyei mbuo nyei maengc hnangv nyungc zeiv ih hnoi oc. Ih hnoi naaiv maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei jienv nyei. Mv baac gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc naaiv ih hnoi benx buoqc zaangc nyei hnoi. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex benx buoqc zaangc nyei hnoi. Mv baac diuh nyungc mbuo ginv zoux naaic zuqc nyei, deix baav mv dorngc Tin-Hungh. Mv baac naaiv mv zeiz longx nyei sic. Maaih Ging-Sou cong-mengh samx naaic, samx duqv mengh haaix nyungc gauh jienv, haaix nyungc mv jienv. Maaih camv gorngv hnangv oc, yiem naaiv mbuo nyei maengc naaiv haaix nyungc gauh jienv jiex doqc Tin-Hungh nyei waac? Haaix nyungc gauh jienv jiex buoqc zaangc Tin-Hungh? Ih hnoi mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih zoux nyei oc, mv baac mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex naaic. Se gorngv mbuo ginv zoux naaic oc, mbuo ginv piatv diuh nyungc. Zeiz lorqc, diuh nyungc naaic deix baav mbuo zoux yiem mv benx zuiz, mv baac mbuo mv maaih Ging-Sou nyei cong-mengh samx duqv zuqc. Mv gunv i nyungc zungv longx nyei sic, mv baac maaih nyungc gauh jienv jiex. Haih samx duqv cuotv longx nyei sic, gauh longx nyei sic, gauh longx jiex nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc oc, maaih ziex dauh ninh mbuo da'hnangv mbuo dorng jaa nor, maaih deix ninh mbuo ginv longx nyei auv hnangv, maaih deix ginv longx nyei nqox hnangv. Liuz mbuo buatc oc, horpc zuqc maaih gauh longx jiex nyei, aengx gauh longx jiex nyei. Ninh mbuo mv maaih. Ninh mbuo, o, nyei nqox naaiv longx nyei, auv naaiv longx nyei lorqc, good nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo mv ginv gauh longx nyei, better, gauh yaauc deix wuov dauh. Ninh mbuo gauh fai mv ginv dongh wuov, you know, best, dongh yaauc jiex wuov dauh. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo mv buatc taux naaic hnangv nor, ninh mbuo mv ginv dongh gauh longx jiex wuov dauh. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv ginv dongh gauh longx jiex nyei, dongh Tin-Hungh oix nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo ginv deix longx duqv mi'aqv. O, yie ginv deix longx nyei hnangv nor zoux duqv mi'aqv. Mv ginv longx jiex nyei, haih zaah liuz, hiuv dingc liuz, ginv zuqc, ginv zuqc fai dorngc yiem haih samx duqv cuotv nyei mienh. Ei Ging-Sou samx duqv fai gorngv ei Ging-Sou cong-mengh samx duqv naaic, haih samx sic cong Tin-Hungh, samx nyei nyungc-nyungc sic tong Tin-Hungh. Naaiv naaic nyungc-nyungc nzengc aqv. Zoux gong nyei jauv, hmuangv doic nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, haaix nyungc baac mingh wuov ndau jauv, haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc nor, ginv nyungc-nyungc nzengc tong Tin-Hungh nyei waac, samx tong Tin-Hungh. Zeiz nyei, mv maaih norm-norm dorngx Ging-Sou nyei waac mengh mengh nyei gorngv jienv heuc mbuo zoux nor zoux. Mv baac se gorngv mbuo zaah Ging-Sou mienh oc, mbuo hiuv duqv nyei, nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei yiem mbuo nyei maengc, Ging-Sou maaih eix leiz gorngv taux mi'aqv. Ging-Sou gorngv taux mi'aqv, maaih nyungc eix leiz gorngv taux, maaih nyei principle njaaux taux mbuo nyei maengc mi'aqv. Weic naaiv mbuo haih zaah duqv, mbuo haih ei jienv zoux. Naaiv se benx hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv aac. Mbuo bun cing gorngv zorqv mbuo, zorqv hiuv duqv Ziouv nyei waac mienh ei Ging-Sou samx naaic, samx tong Ging-Sou mienh bun cing gorngv mbuo hiuv dongh Tin, oix, mbuo zoux dongh Tin-Hungh hiuv nyei, mbuo hnamv dongh Tin-Hungh hnamv nyei. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 66 yiemc gorngv, Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang. Mbuo buatc i joux waac, Maaih mienh camv gorngv maaih cong-mengh nyei, mv baac mv ei jienv zoux. Hnangv ih hnoi mbuo haiz taux nor, mbuo daaih naaiv mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo haiz taux cong-mengh nyei waac, mv baac nzuonx mingh mbuo mv ei jienv zoux, mbuo mv maaih wuonh zaang. Ei jienv zoux naaic benx wuonh zaang. Hnangv mbuo mingh ndie-sai nyei biauv nor, mbuo mingh ndie-sai janx bun ndie daaih hiuv duqv mbuo nyei baengc, hiuv duqv zorc baengc nyei ndie mi'aqv. Mbuo maaih hiuv duqv mengh mi'aqv. Nzuonx mingh mbuo mv ei jienv nyanc, mbuo mv maaih wuonh zaang, mbuo mv ei jienv zoux tengx duqv mbuo. Hnangv Ging-Sou nyei waac, zoux haaix nyungc maaih mienh daaih zoqc, daaih doqc, daaih hoqc, daaih muangx nyei, mv baac yaac buatc maengc mv yienx, weic zuqc ninh mv ei jienv zoux yiem ninh mbuo maengc, zoux tengx duqv ninh mbuo oc. Naaiv gorngv, Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang weic bun yie sienx meih nyei lingc. So mbuo mv maaih cong-mengh, mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux benx wuonh zaang, mbuo hnangv haaix hiuv duqv Tin-Hungh nyei lingc, hnangv haaix gan Tin-Hungh nyei lingc? Samx duqv cuotv nyei mienh sienx Ziouv nyei waac, hiuv duqv Ziouv nyei waac, liuz ginv oc, hiuv duqv ginv nyei jienv aac. Naaiv naaic mbuo se gorngv haih samx ei Ging-Sou mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ginv nyei jauv naaic jienv yiem mbuo maengc. Mv maaih haaix nyungc meih ginv naaic mv jienv oc yiem mbuo maengc. Nyungc-nyungc meih ginv nyei naaic, ih zanc meih ginv nyei naaic, mv daan gorngv hoic zuqc meih, tengx zuqc meih. Hoic zuqc meih ih zanc minc zinh nyei jauv mv zeiz oc. Nyungc-nyungc meih ginv nyei tengx fai hoic zuqc meih hoz nqaang ziex doic nyei. Hnangv mbuo maaih deix gox baan oc, mbuo ginv daaih Meiv Guoqv deic-bung tengx duqv mbuo ziex doic fun-faqv. Mv baac mbuo ginv daaih oc, hoic duqv ziex doic fun-faqv. Mbuo zoux sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux, mbuo ginv nyei, mbuo hiuv duqv nyei ginv nyei jienv oc, ginv liuz hnangv haaix nor tengx fai hoic mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv nyei. Ninh mbuo hnamv taux mienh, ei Ging-Sou samx naaic hnangv nor, mbuo mangc liuz, o, yie ginv naaiv naaiv hiuv duqv ziangx hnangv nor hoic ziangx aqv. Haih samx haih mangc duqv tong oc. Ging-Sou nyei mienh aeqv, maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh, dorh cong-mengh daaih longc yiem ninh mbuo maengc benx wuonh zaang, haih mangc tong Ging-Sou nyei waac nyei nyungc-nyungc sic. Hnangv Hipv^lu Sou da'4 zaang 13 nor, maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien koi nqoi nzengc. Mbuo yaac oix zuqc zorqv mbuo nyungc-nyungc binv mengh mbuox ninh. Haih ei Ging-Sou, maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang samx nyei mienh aeqv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yiem ninh mbuo maengc naaic nyungc-nyungc nqoi nqoi nzengc bun Tin-Hungh. Weic naaiv oc, yie gorngv mbuo nyei jiu-baang se gorngv haaix laanh sienx Yesu nyei mienh, haih ziangh ninh mbuo nyei maengc oc, yiem Tin-Hungh nza'hmien, zanc-zanc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo ziangh gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei bingx mbuox Tin-Hungh. Nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei oc, oix zuqc binv mengh mbuox Tin-Hungh. Hnangv nor nor ninh mbuo ziangh yiem zuangx mienh nza'hmien fai ni oc, fai ninh mbuo ziangh yiem ninh mbuo ganh buonv-deic maengc fai ni, ziangh yiem maiv haaix dauh buatc nyei maengc fai ni oc, ninh mbuo gengh zoux cing-nzengc. Nyungc zeiv oc, se gorngv mbuo longc naaiv jaa-sic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei. Oc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei mbuo zorqv mengh binv mbuox Tin-Hungh. Hnangv nor nor mv gunv gorngv maiv maaih haaix dauh mangc mbuo yiem biauv, mbuo yaac mangc naaiv longx nyei sic, mbuo gengh muangx Tin-Hungh nyei nzung, muangx Tin-Hungh doz, mbuo mv dorh naaiv daaih mangc waaic nyei sic. Oc, mbuo longc gorngv waac nyei jaa-sic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haiz nzengc mbuo gorngv nyei. Hnangv nor nor mbuo caux mienh gorngv nyei waac, mbuo gorngv daaih mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh siou jienv mbuo nyei waac nyei. Mbuo gorngv nyei waac dongh bun mienh haiz nyei, haih orn duqv ninh mbuo hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mbuo gorngv, mbuo mv gorngv benx waac-huv nyei waac, benx dongh zuiz nyei waac yiem mbuo gorngv nyei waac. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh hiuv duqv nzengc, liuz mbuo zuqc binv mengh mbuo zoux nyei mbuox ninh. Naaiv naaic hnangv nor haih samx duqv cuotv ei Ging-Sou maaih wuonh zaang nyei mienh hnangv nor ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc naaic, hnangv mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo maengc nor, mv zeiz gorngv nzauh jienv Janx haih zorqv zuqc mbuo niouv cie siepv, mv baac mbuo zoux weic puix Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv lingc ei jienv leiz zoux. Mv zeiz gorngv nzauh jienv Janx haih zorqv zuqc mbuo hnangv. Mbuo nyei maengc hnangv nor niouv cie jauv hnangv nor, pou-tong nyei sic, yiem pou-tong nyei sic mingh taux zien ziangh maengc. Maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang samx nyei jauv naaic hnangv nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaiv, Janx nyei waac gorngv maaih clear conscience. Mbuo mv maaih guaix ganh nyei maengc, mv maaih nzauh jienv mienh haih hiuv duqv haaix nyungc nyei maengc, weic zuqc mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien hnangv nor. Baulo yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 21 yiemc taux 22 yiemc ninh gorngv, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc, longx nyei oix zuqc ei jienv zoux, orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Naaiv se njaaux taux laanh laanh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc haih samx, oix zuqc haih seix mangc, oix zuqc haih simv orqv nyei, haih ginv zoux longx nyei, ei longx nyei. Naaiv gengh benx mbuo mouz laanh mienh nyei gong oc. Mv baac daaux nzuonx ih jaax hnangv nor, daaux nzuonx ih jaax mienh naaic wuov maaih camv nyei corc zunc orqv nyei sic. Ging-Sou heuc mbuo orqv nyei sic oix zuqc simv nqoi. Mbuo daaux nzuonx mbuo zunc orqv nyei sic. Longx nyei sic oix zuqc ei jienv zoux. Daaux nzuonx longx nyei sic mbuo maiv zoux. Doix-dekc taux mbuo sienx nyei jauv oc. Ei Ging-Sou wuov dauh Yesu, yie loc gorngv mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nor hnangv nor. Ninh njaaux taux se gorngv mbuo zuqc samx mangc nyungc-nyungc. Longx nyei mbuo zuqc ei jienv zoux, orqv nyei mbuo zuqc simv nqoi. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh nor, naaiv naaic zuqc hnangv nor bun mbuo mangc. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc simv orqv nyei sic camv jienv mingh, simv orqv nyei sic camv jienv mingh, guangc zuiz camv jienv mingh, guangc zuiz camv jienv mingh, zoux horpc nyei jauv camv jienv mingh. Mv zeiz daaux nzuonx zoux hnangv ih jaax mienh zoux nor, corc zunc orqv nyei sic, mv simv nqoi orqv nyei sic, mv gan longx nyei sic. Naaiv naaic mv zeiz, naaiv mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. Weic naaiv nor bun mbuo mangc taux Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, mengh nyei mbuox sienx Yesu mienh oix zuqc samx, oix zuqc seix, oix zuqc zaah longx. Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai maiv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Se gorngv mbuo mv maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang nyei mienh nor, maaih dauh mienh gorngv, Yie sienx Yesu. Maaih dauh mienh gorngv, Dauh mienh maaih Singx Lingh. Ninh mbuo daaih laaic duqv daaih sienx nzengc mi'aqv loh, mv haih samx orqc. Mv baac Ging-Sou gorngv oix zuqc seix mangc gaax, oix zuqc seix mangc gaax, oix zuqc discern mangc gaax wuov dauh mienh maaih nyei naaic yiem Tin-Hungh daaih fai zeiz mv zeiz, weic zuqc maaih mienv haih zoux nyei. Hnangv nor ninh daaih mbuo mangc gaax wuov dauh mienh ziangh nyei maengc, zoux nyei sic, douc nyei, doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Se gorngv ninh ziangh nyei maengc mv doix-diuc, daaih ziangx mi'aqv orqc. Ninh zunh nyei, ninh douc nyei, zunh nyei mv doix-diuc orqc, daaih hiuv duqv naaic mv zien mi'aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih cong-mengh samx ei Ging-Sou nyei wuonh zaang samx duqv cuotv zien fai jaav leiz. Se gorngv mbuo liemh naaiv zungv mv hiuv duqv nor, pou-tong sic zuqc fai dorngc mbuo zungv mv hiuv duqv. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo zuqc dorngc fai mbuo zungv mv hiuv duqv weic zuqc mv zaah mangc taux. O, dauh mienh gorngv ninh sienx Yesu lorqc. Mienh gorngv naaic mv zeiz cih cunx ndorqc. Mbuo gorngv zungv mv zeiz cih cunx ndorqc. Tin-Hungh ganh gorngv orqc, zoux cih cunx ndorqc. Longx nyei fai ciouv nyei mienh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac orqc. Naaiv mbuo buatc taux longx nyei fai ciouv nyei, zuqc nyei, orqv nyei, zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, hnamv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac. Mbuo mv hnangv nor mbuo mv haih. Weic naaiv camv gorqv mbuo nyei jiu-baang mbuo zuqc benx Mbe^li^o jiu-baang orqc, oix zuqc gengh ei Ging-Sou camx nyei. Mbuo caux nyei mienh orqc, ninh gorngv ninh sienx Yesu, gengh sienx Yesu nyei fai? Sienx Yesu nyei doic caux mbuo nor orqc, ninh mbuo oix mbuo duqv longx, oix mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv, oix mbuo mv mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuo orn mbuo, kuinx mbuo, ken mbuo, nunv mbuo, ken jienv mbuo yangh hepc nyei jauv mingh. Dongh nyungc doic nor, mbuo doic aqv. Mv baac se gorngv dongh mbuo doic yuoqc mbuo mingh jangv nyei jauv orqc, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz dongh sienx Ging-Sou daaih Yesu nyei mienh. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih samx orqc. Da'yietv, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih samx. Liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac cong-mengh daaih, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac wuonh zaang orqc, haih samx bun mbuo haih simv nqoi waaic nyei sic. Hnangv Ho^se^yaa gorngv nor, Ho^se^yaa Sou 14 zaang da'9 yiemc, mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou, haaix dauh maaih cong-mengh, bun ninh bieqc hnyouv naaiv deix waac. Haaix dauh haih samx duqv cuotv, bun ninh hiuv duqv naaiv deix sic, weic zuqc Ziouv nyei jauv se horpc nyei. Kuv mienh yaac haih gan naaiv diuh jauv yangh, mv baac zuiz-mienh yiem naaiv diuh jauv ndiqv zuqc ndorpc. Mbuo nzuonx mingh mbuo mangc yiemc oc, Ho^se^yaa Sou 14 zaang da'9 yiemc. Ninh gorngv bun mbuo mangc duqv cing gorx oc, mangc duqv cing gorx i nyungc. Naaiv mbuo maaih cong-mengh, maaih Tin-Hungh waac wuonh zaang, ei jienv Tin-Hungh waac nyei mienh, haih samx duqv cuotv zuqc fai dorngc, zien fai jaav, haaix nyungc zuqc fai aav lamh zuqc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh buatc nyei sic oc, ninh haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac dongh wuov mv sienx Ziouv nyei mienh, mv baac dongh oix baamz zuiz nyei mienh, mv baac zoux zuiz mienh naaic, mv diuh jauv naaiv Tin-Hungh nyei jauv nor, cing-nzengc nyei jauv, hlang nyei jauv dongh mbuo baaux nyei nzung nor, yangh hlang nyei jauv nor, mienh oix ndiqv zuqc ndorpc. Oix maaih ga'naaiv dangv zuqc ninh mbuo. Mbuo buatc cing Ging-Sou oc, wuonh zaang nyei mienh, kuv nyei mienh caux zoux zuiz nyei mienh ginv naaic mv fih hnangv. Naaiv naaic hnangv nor, haih mangc duqv buatc nyei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mangc ninh mbuo ginv nyei duqv mi'aqv. Mv zeiz ninh mbuo gorngv nyei, mv baac mangc ninh mbuo ginv nyei. Muangx longx naaiv oc. Mv zeiz muangx ninh mbuo gorngv nyei, mv baac mangc ninh mbuo ginv nyei, bun cing gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo benx Yesu sai-gorx, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo ginv nyei oc, dongh ginv guangc jienv nyaanh. Siou nzou mienh ginv guangc jienv nyaanh gan Yesu mingh. Siou nzou mienh ginv gorngv, Daaih nyei biauv maah! Yie laengz tipv nzengc dongh yie pienx mienh nyei mienh nyei nyaanh. Yie goiv hnyouv guangc zuiz. Yie nimc mienh nyei nyaanh yie laengz tipv nzengc ziex gouv nzuonx, mv daaih gorngv jaauv nzuonx. Ginv nyei mienh, mbuo mangc ganh nyungc nyei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang samx nyei mienh tengx nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Zorngv mbuo ei Ging-Sou oc, mbuo maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang samx nyei mienh oc, tengx duqv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc, zorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nor, mbuo buatc naaic nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziangh nyei maengc naaic, Ging-Sou nyei waac zuqc taux norm-norm dorngx. Maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang nyei mienh naaic, samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou nyei mienh naaic, tengx goux jienv mbuo. Tengx goux jienv mbuo, goux jienv bun mbuo mv zuqc nduov yiem maengc. Yiem mbuo maengc zorngv haaix dauh mienh gengh ei jienv Ging-Sou mienh naaic, mv gunv maaih haaix nyungc nduov baac, mv gunv mienh dorh haaix nyungc gaeng kuangx jienv diux zoi njiec baac, nduov mv zuqc mbiauz. Weic zuqc mbiauz ninh zieqv duqv gorngv mv maaih gaeng yiem gu'nguaaic lungh ndaix njiec ndoqv. Mbiauz naaic ninh hiuv duqv gorngv gaeng naaic zuqc yiem ga'ndiev ndoqv ziouh mingh ziouh daaih kouv gorngv ziangh hnoi mv baac lorz mv duqv norm gaeng. Mv baac gorngv yiem wuov ndau lungh bomx daaih ndortv njiec naaic, mv gunv gorngv mienh dorh nangh nzung fai dorh jauv-korngc fai dorh jaa nangh nzung daaih kuangx jienv yaac nduov mv duqv mbiauz. Weic zuqc mbiauz guai nyei mbiauz naaic nduov mv duqv, weic zuqc mbiauz hiuv duqv gorngv mv nyungc gaeng naaiv, jauv-korngc naaic hnangv naaiv gorngv yiem lungh ndortv njiec. Mbiauz guai mbiauz ninh hiuv duqv naaic nyei oc. Hngongx nyei mbiauz ninh gorngv, Ov, ih hnoi mv zuqc zoux haaix nyungc, jiex gu'nguaaic lungh ndortv njiec daaih duqv loh. Daaih Tin-Hungh ceix fuqv naaic, morngx nzuih hlo daaih yietv ngaatc jienv naaiv mienh fengx tiux oc. Wuov nzunc ninh tinx jienv daic baac loh, yie daic yie daic, tiux nza'baengx nquatv baac tiux jienv mingh. Sortv nza'baengx nquatv mv daic nor duqv oc, tiux duqv daic, mv zeiz nor mienh zorqv cuotv ga'nyiec ndoqv daaih, dorh nzuonx mingh oc, guaaih ndopv daaih, liuz hiaangv daaih mienh nyanc mi'aqv. Mv baac mbiauz mienh mv baac buatc duqv cing nyei hnangv nor. Naaiv naaic yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Naaiv Tin-Hungh nyei waac oc, maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang samx naaic haih tengx goux jienv mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo mv zuqc nduov yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc ih jaax hnoi yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo deic-bung naaiv maaih ziex nyungc daaih nduov mbuo. Yietc hnoi naaic maaih ziex nyungc nduov, maaih jaav leiz daaih nduov, maaih baamh gen nyei jauv daaih yuoqc, maaih ziex nyungc daaih nduov. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv oc, mv zuqc jaav nyei jauv daaih buonc zuqc mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mv dungx bun nziaaux buonc zuqc mbuo. Maaih mienh naaic ninh mbuo maengc mv wuonv yiem Tin-Hungh daaih, haaix nyungc nziaaux buonc, buonc zuqc ninh mbuo. Sienx wuonv Ging-Sou bun mbuo mv zuqc nduov. Baamh mienh oix siang nyei, zunc siang nyei oc, mv gunv haaix nyungc baac, haaix nyungc siang nyei cuotv daaih, mbuo zuqc samx mangc gaax longx nyei fai. Ih zanc yiem norm baav deic-bung oc, zinh ndaangc mienh buov in oc, mv sienx Ziouv mienh zueiz jienv ndau buov in, bueix jienv ndau ciepv jienv buoz buov in. Ih zanc aeqv, mienh aeqv, bueix jienv ndau muoqv ninh mbuo nyei điện thoại, hnangv buov in mienh nor muoqv ninh mbuo nyei phone. Liuz bueix jienv coux, bueix jienv muoqv loh, haaix dauh heuc baac ninh mv guen mv goux daaih bueix jienv coux hnangv buov in nor, mv daaih maiv nyungc mv mingh aqv, biauv zungv haih cuotv aqv. Zinh ndaangc in gunv ih zanc naaiv ninh mbuo nyei phone, ninh mbuo jaa-sic gunv ninh mbuo mi'aqv. Mbuo haih samx duqv tong nyei mienh oc, longc jaa-sic tengx mbuo bun kuv fienx haih jangv. Mv zeiz longc jaa-sic daaih gunv jienv mbuo, zanc naaic mbuo zoux nouh nyei mienh. Naaiv naaic mv daan hnangv, haih hiuv duqv zien nyei mienh naaic, mv zuqc nyungc-nyungc jaav nyei nduov, yaac mv haih souv duqv wuonv oc. Mbuo haiz yaac maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh mienh, mv lauh haih zunc naaiv, mv lauh haih zunc wuov. Naaic mbuo buatc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mv maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang tengx ninh mbuo. Maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang naaic, samx nyei mienh haih tengx goux ninh mbuo nyei maengc. Maaih Ging-Sou wuonh zaang haih samx nyei nyungc naaic, tong Ging-Sou naaic haih zorc ninh mbuo nyei maengc. Pou-tong mbuo buangh zuqc nyei sic oc, liuz pou-tong mienh buangh zuqc sic naaic ninh mbuo haih zoux. Da'yietv oc, zorqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh ndaam mengh sienx nyei nor, da'yietv ninh mbuo guaix Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh mv maaih qaqv tengx ninh mbuo. Da'nyeic nor, ninh mbuo guaix mienh, yiem ninh mbuo ga'hlen mienh guaix ninh mbuo auv, ninh mbuo nqox, ninh mbuo hmuangv doic, laaix meih, laaix meih, laaix janx, laaix naaiv laaix wuov, guaix mienh. Guaix daaih naaiv nor mv maaih dorngx guaix nor, mv guaix Tin-Hungh, mv guaix mienh nor, ninh mbuo guaix mienv aqv. Daaih naaiv mienv seix mv baac lorqc, mienv hoic mv baac lorqc, gorngv naaiv gorngv wuov dorh deix daaih gorngv. Pou-tong mienh zuqc sic liuz nor, ninh mbuo guaix mv deix sic, mv deix buo nyungc nor, guaix Tin-Hungh, guaix mienh, guaix mienv buo nyungc. Mv baac haih ginv samx duqv tong Ziouv nyei waac nyei mienh oc, haih samx duqv tong nyei nor, mbuo buatc taux se gorngv mbuo buangh zuqc sic nor, yiem mbuo maengc mbuo samx, mbuo samx nor, mbuo buatc taux ei Ging-Sou samx nor, nyungc-nyungc tong taux Ging-Sou mbuo buatc tengx zorc mbuo nyei maengc hnangv nor zorc. Mbuo haih ginv samx tong Ging-Sou nyei waac, haih samx nor, mbuo buatc taux buangh zuqc sic, mbuo haih hnamv duqv tong sic. Liuz mbuo gorngv, Ov, naaiv mv zeiz oc. Yie haiz maaih deix mienh buangh zuqc naanc zingh nor, daaih yie zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh. Se gorngv meih gengh zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, meih zuqc nyiemc zuiz, gorngv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv meih nyiemc liuz oc, mv zeiz nyungc-nyungc meih buangh zuqc sic nyei weic zuqc meih zoux zuiz. Baulo ninh mv zoux zuiz oc, ninh maaih ceix baqv jienv ninh, ninh tov Tin-Hungh buo nzunc. Ging-Sou gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Baulo gorngv, Weic zuqc yie maaih ceix baqv jienv yie, zanc-zanc mienv dorh ceix baqv jienv yie hoic nyei maengc, bun yie mv zoux mbauz, bun yie mv hanc baamh gen, bun yie mv guei baamh gen, bun yie mangc dingc Ziouv, bun yie bangc kaux Ziouv. Nzunc baav mbuo hiuv duqv naaic nyei, mbuo haih ei Ging-Sou nyei waac samx nyei mienh naaic, mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc nor. Se gorngv mbuo mv buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo daaih mv guen taux haaix jangx mv maaih Tin-Hungh, mbuo ziangh haaix jangx mv maaih Tin-Hungh nor. Mv baac buangh zuqc sic yiem mbuo maengc, mbuo gueic njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo zieqv duqv mbuo nyei maengc naaic ziangh hoc nangv nyei, mbuo zuqc ginv haaix nyungc jienv, haaix nyungc gauh jienv, haaix nyungc gauh jienv jiex zoux yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh zoux jienv, zoux jienv yietc seix zoux jienv nyei sic hnangv, mv zoux gauh jienv jiex yiem ninh mbuo maengc. Zoux longx, zoux longx, zoux longx, mv zoux gauh longx jiex nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Naaiv jienv gorngv samx ndo nyei sic haih tengx zorc nyungc-nyungc yiem maengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Cong-Mengh Sou 27 zaang 12 yiemc gorngv, mienh guai mienh buatc haih maaih sic cuotv ziouc simv nqoi, mv baac maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh hungx jienv mingh ziouc zuqc kouv aqv. Cong-Mengh Sou 27 zaang 12 yiemc. Samx duqv ndo sic haih tengx zorc nyungc-nyungc yiem maengc. Buatc maaih waaic nyei sic cuotv oc, mbuo simv nqoi aqv. Buatc maaih naaiv nyungc sic mbuo zoux nor daaih haih hoic mbuo nyei maengc. Haaix jiex gorngv nor, haih samx duqv cuotv, mv daan gorngv ih zanc minc zinh mv baac hoz nqaang haih hoic zuqc nyei. Wuonh zaang se ei cong-mengh nyei waac zoux fai ziangh. Naaiv naaic hnangv nor, cong-mengh naaic hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Wuonh zaang se ei jienv Tin-Hungh nyei waac cong-mengh zoux fai ziangh. Ih jaax maaih mienh maaih cong-mengh camv nyei. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo maaih cong-mengh camv gorx, mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac camv gorx. Mv baac dorh mingh longc yiem maengc, dorh mingh ei jienv ziangh zoux naaic zoqc nyei. Weic naaiv mbuo se gorngv ih jaax maaih mienh maaih cong-mengh camv nyei mv baac ei jienv hiuv duqv zoux nyei wuonh zaang naaic zoqc nyei. Ging-Sou nyei wuonh zaang naaic se jienv gorx, ei jienv Ging-Sou zoux naaic gengh jienv gorx benx yietc nyungc samx nyei mienh, oix zuqc haih samx duqv cuotv. Weic naaiv oc, mbuo mv zeiz gorngv buangh zuqc sic mbuo gorngv naaic Tin-Hungh mv hnamv mbuo oc. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, sienx Ging-Sou daaih Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun yie mv hnamv meih. Hnangv nor meih buangh zuqc sic maaih hnangv naaiv gorngv Tin-Hungh mv hnamv meih se buangv oc. Naaic mv zeiz dongh sienx Ging-Sou dauh, mv zeiz Ging-Sou hnangv Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc nor. Mbuo buatc taux mengh nyei, yie gorngv nyei eix leiz yie sienx gorngv mv zuqc gorngv duqv ndongc haaix mengh, mbuo haih buatc nor maaih cong-mengh nyei samx nyei mienh naaic ganh nyungc nyei. Mbuo buatc nyungc-nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic, nyungc-nyungc cuotv daaih naaic benx longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc cuotv daaih longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Maaih cong-mengh nyei wuonh zaang samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou mienh naaic bungx nqoi mbuo. Yo^han Sou 8 zaang 32 ninh gorngv, hiuv duqv zien leiz nyei mienh bungx nqoi. Oix hiuv duqv zien leiz, Yesu nyei waac Ging-Sou naaic zien leiz, Yesu naaic zien leiz, hiuv duqv Yesu zien leiz mbuo duqv bungx nqoi. Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo samx nyungc-nyungc, seix nyungc-nyungc, bun mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc ndoh jienv mbuo, haaix nyungc bungx nqoi mbuo. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv zoux nor naaic haih ndoh meih, haih hoic meih, zuiz naaic haih hoic meih. Zaangc Diex ninh hnamv gorx mbuo, ninh heuc mbuo mv duqv zoux naaic, ninh gorngv mv duqv zoux naaiv, naaiv limc oc, zuiz nyei limc. Yie bungx nqoi zuiz nyei limc mi'aqv, mv dungx aengx dorh meih mingh ndoh jienv meih ganh. Hnangv zinh ndaangc mienh gorngv ndoh zangx nor, jiex taiv deic-bung naaic maaih ninh mbuo njaaux zaangh dorn hnangv nor zoux, dorh yietc diuh domh limc, dorh zaangh dorn mingh ndoh jienv domh limc, ndoh jienv ndiangx-gorn. Zangx faix nyei ziangh hoc ndiqv naaic ndiqv mv ndutv. Liuz nor ninh hlo jienv mingh. Ih zanc nor ninh yietv cau zaux zungv diuh limc ndutv, ndiangx-gorn ndutv, mv baac ih zanc ninh hlo daaih weic zuqc zinh ndaangc ninh faix ziouc ninh mv ndiqv ndutv. Ih zanc mienh dorh mingh yietv kuangx jienv ndiangx-gorn, ninh zanc yiem jienv wuov mi'aqv, ninh mv biaux mi'aqv zangx. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hnangv nor, zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo oc, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mv baac mbuo oc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien leiz. Liuz mbuo aengx nzuonx mingh aengx bun limc yietv kuangx jienv mbuo hnangv. Tin-Hungh zungv haih bungx nqoi mbuo nyei, Tin-Hungh zungv bungx liuz nqoi mbuo mi'aqv, bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mv baac mbuo aengx bun zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo yiem wuov ndiangx-gorn. Yie mv hiuv duqv mbuo nyei ndiangx-gorn naaic haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh mbuo ganh hiuv duqv mbuo nyei ndiangx-gorn nyei. Haaix nyungc zanc-zanc mienv dorh mbuo mingh ndoh jienv norm ndiangx-gorn benx mbuo nyei zuiz, dorh zanc-zanc yuoqc mbuo mingh baamz zuiz, yuoqc mbuo zoux zuiz oc. Mbuo mouz laanh maaih nyungc naaic nyei. Cuotv liuz mbuo longc Tin-Hungh nyei wuonh zaang, Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh zoux liuz benx wuonh zaang naaic hnangv nor. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo samx nyungc-nyungc, seix nyungc-nyungc, bun mbuo haih mv zuqc ndoh jienv oc. Naaiv hnangv nor bungx nqoi yiem zuiz mingh buoqc zaangc Ziouv. Oix ziangh puix Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zuqc samx nyungc-nyungc tong Tin-Hungh Ging-Sou yiem norm-norm dorngx, yiem norm ziangh hoc. Weic zuqc se gorngv oc, mbuo piatv mv samx cuotv haaix nyungc zien fai jaav, haaix nyungc horpc nyei mv horpc oc, haaix nyungc longx nyei fai haaix nyungc gauh longx nyei, mbuo zuqc nduov. Muangx zunh jaav leiz nyei mienh dorh ninh mbuo hnamv dorngc zoux dorngc, ziouc ziangh mv doix-diuc Ging-Sou, ziangh piatv Ging-Sou nyei mouz deic. Mbuo buatc mbuo haiz taux maaih ziex setv mienh oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac mengh gorngv, mv baac ninh mbuo mv oix ei, ninh mbuo ginv doix-dekc Ging-Sou nor, zoux douc yietc kang piatv yietc kang piatv yietc kang, zoux gau ninh mbuo piatv Ging-Sou mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor, maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang naaic samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou mienh naaic ceix maengc fai ceix lingh wuonh. Cong-Mengh Sou 14 zaang 6 yiemc gorngv, huotv nyei mienh lorz cong-mengh yaac lorz maiv duqv. Huotv nyei mienh lorz cong-mengh lorz mv duqv, mv baac weic bieqc hnyouv nyei mienh hec duqv lorz wuonh zaang. Mbuo buatc oc, huotv nyei mienh naaic lorz mv duqv cong-mengh. Mv baac mbuo buatc oc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mv baac dongh wuov bieqc hnyouv nyei mienh, ninh mbuo hec duqv lorz wuonh zaang. Maaih mienh oc, huotv nyei mienh liemh cong-mengh zungv mv mengh baeqc, liemh muangx Tin-Hungh waac zungv oix muangx. Huotv Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mv oix muangx mienh njaaux nyei waac nyei. Ninh zungv oix muangx naaic. Mv baac se gorngv meih muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, meih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac mienh, hungh heic nyei bun meih dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem meih nyei maengc benx wuonh zaang yiem meih maengc. Zoux haaix nyungc? Samx haaix nyungc tong Ging-Sou nyei mienh hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac oc, mbuo jiu-baang mouz deix. Liuz cingx daaih mbuo mangc nyungc-nyungc tong Ging-Sou oc, longc Ziouv nyei waac zoux cih cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo mv daan gorngv haih simv nqoi jaav, mv daan gorngv mbuo haih simv nqoi jaav nyei leiz njaaux nyei mienh, mbuo haih simv nqoi cou nyei sienx nyei jauv, mbuo haih simv nqoi dongh pien Ging-Sou nyei mienh, dongh pienx Ging-Sou nyei mienh. Mbuo haih simv nqoi orqv nyei sic, orqv nyei jauv, waaic nyei sic, waaic nyei jauv. Daaux nzuonx mbuo haih ei jienv zien leiz sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo haih mv mbungh mbienv sienx dingc Tin-Hungh yiem Ging-Sou. Tin-Hungh ninh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo mv deix yietc zungv yiem seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh nyei mienh nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv, Bide gorngv, Tin-Hungh zungv bun naaiv meih mbuo mi'aqv. Tin-Hungh weic Yesu Giduc oc, zungv bun naaiv meih mbuo mi'aqv. Yiem seix zaangc dongh gan longx Tin-Hungh wuov deix qiemx longc nyei nyungc-nyungc ninh zungv ceix bun mi'aqv. Bun mbuo haih samx duqv cuotv. Mbuo zuqc samx. Samx bun mbuo haih simv nqoi mv zien nyei, jaav nyei, cou nyei, pien nyei, pienx nyei. Ih jaax hnoi naaiv mv zeiz gorngv samx jaav hnangv loh. Maaih deix cou gorx, pienx gorx, pien gorx, mv baac o, benx hnyouv lorqc. Ging-Sou gorngv cuotv liuz yie mv duqv zaangc ganh dauh zienh, mv baac ninh dorh daaih zorpc jienv. Ging-Sou gorngv heuc coux cing-nzengc, mv baac ninh gorngv, o, mbuo duqv mienh camv deix duqv mi'aqv lorqc. Haaix jaax yiem baengc gorngv lorqc, jiu-baang naaiv oc, mbuo oix zuqc daaih zuotc zoux cing-nzengc, weic zuqc mbuo nyei sienx dauh Ziouv se cing-nzengc. Camv zoqc naaic mv zeiz jienv. Jienv naaic zoux cing-nzengc. Yesu nyei sai-gorx hnangv nor. Mv baac mbuo nyei gong naaic mbuo zuqc mbuox mienh camv nyei daaih sienx kaux Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang samx nyei fuqv. Hnangv gorngv maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang samx nyei fuqv naaic gengh longx gorx, benx longx haic nyei fuqv. Cong-Mengh Sou oc, da'faam zaang 21 mingh taux 24 ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc goux jienv cong-mengh caux haih samx duqv cuotv nyei jauv. Naaiv mbuo muangx oc, i joux waac, knowledge and wisdom. Yie nyei dorn aah! Oix zuqc goux jienv cong-mengh caux haih samx duqv cuotv nyei jauv. Maiv dungx bun naaiv deix i nyungc leih nqoi meih nyei m'zing ndaangc. Maaih leiz gorngv zanc-zanc oix zuqc samx, zanc-zanc oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc liuz, samx nyungc-nyungc oix zuqc samx tong nzengc Ging-Sou dongh mv joux waac naaiv eix leiz naaiv, samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou dongh naaiv oc. Maiv dungx bun naaiv deix i nyungc cong-mengh caux wuonh zaang naaic leih nqoi meih nyei m'zing ndaangc. Naaiv maaih leiz gorngv meih buatc haaix nyungc mv baac mangc gaax Ging-Sou. Ih zanc maaih ziex nyungc jaav gorngv yie hnamv tong oc. Mienh zoux ziex nyungc longc computer zoux daaih mienh laaic duqv zien nyei, weic zuqc ninh mv longc cong-mengh, mv longc wuonh zaang samx. I nyungc ziouc bun meih ziangh duqv maengc ndaauv yaac haih beiv dang njang nzueic nyei ga'naaiv. Meih ziouc baengh orn nyei gan nyei jauv yangh, meih nyei zaux yaac maiv ndiqv zuqc ndorpc. Mv deix i nyungc naaiv, mv deix i nyungc naaiv se gorngv meih zanc-zanc an jienv meih m'zing nor, meih hnangv nor zoux meih mv zuqc ndorpc, meih yaac baengh orn, meih bueix njiec yaac ziangh hoc mv dungx gamh nziex, bueix njiec mv gamh nziex. Se gorngv meih longc wuonh zaang caux cong-mengh yiem meih maengc naaic, meih bueix njiec mv zuqc nzauh taux mienh gamh nziex haaix nyungc. Haih bueix duqv njormh mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc naaic, benx jaaix jiex yietc nyungc yiem meih maengc. Mv zanc zanc nzauh jienv oc. Janx nyei waac heuc clear conscience, mv zuqc nzauh taux mienh hiuv duqv haaix nyungc. Se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv haaix dauh zoux haaix nyungc liuz zuiz oc, mbuo nzauh jienv mienh hiuv duqv mbuo zoux zuiz. Mbuo zoux nqox mienh zoux liuz mbuo nzauh jienv mbuo auv hiuv, mbuo auv zoux liuz nzauh jienv mbuo nqox hiuv, mbuo hmuangv doic zoux liuz nzauh jienv jiu-baang mienh hiuv. Dongh nyungc mienh zueiz jienv naaic, ninh mv maaih dongh, ninh mv maaih dongh guaix ganh nyei hnyouv nyei maengc, ninh mv haih maaih clear conscience, haaix zanc naaic gamh nziex jienv yiem. Haaix norm ziangh hoc mienh hiuv, haaix norm ziangh hoc mienh hiuv duqv orqv. Yiem mbuo maengc mv maaih orn-lorqc, mv maaih baengh orn, bueix bueix mv njormh. Meih bueix njiec ziangh hoc yaac mv gamh nziex, meih bueix njiec meih yaac ziouc njormh duqv kuv. Baulo mbuox Lomaa jiu-baang ninh gorngv, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv, orqv nyei oix zuqc zorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Lomaa Sou 12 zaang da'juov yiemc. Orqv nyei mv baac zuqc zorng oc. Longx nyei zuqc nanv wuonv. Sienx zien Tin-Hungh nyei mienh oc, ei Ging-Sou daaih naaic mbuo gengh zuqc nzorng zuiz, nzorng waaic nyei sic. Mienh gorngv, Ov, dauh mienh nzorng ga'yie nor, mv baac buatc yaac duqv nyei oc. Naaic mv zeiz nzorng. Nzorng naaic simv nqoi zungv mingh ga'hlen oc. Zuiz naaic maaih zuqc hnangv nor simv nqoi zungv mv gorngv taux, mv jangx taux, mv mangc taux, mv haaix nyungc hnyouv guei taux. Mv baac longx nyei sic oc, longx nyei sic naaic hnangv nor zoux. Longx nyei sic naaic oix zuqc nanv jienv. Maaih leiz gorngv zanc-zanc meih nanv jienv naaic, zanc-zanc yiem jienv meih buoz zaangh orn. Lomaa Sou 12 zaang oc, cuotv liuz mbuo samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou oc, mbuo fungc hiuv duqv gorngv haaix nyungc orqv fai haaix nyungc oc. Mbuo fungc haih nzorng. Maaih mienh mv nzorng yaac aqc zuiz oc. Ging-Sou heuc mbuo nzorng zuiz corc mv nzorng. Hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou heuc mbuo simv nqoi zuiz mbuo corc mv simv. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo nyei. Naaiv mbuo mangc taux jiu-baang oix zuqc hiuv duqv haaix nyungc longx, haaix nyungc orqv nyei, haaix nyungc zuqc nyei, haaix nyungc dorngc nyei, haaix nyungc zuqc nyei, haaix nyungc aav lamh zuqc nyei. Yietc zungv cih zuqc ndorqc naaic Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou naaic mbuo mv hiuv duqv. Hnangv naaic mbuo buatc oc, haaix nyungc mienh mbuo haih caux duqv nzengc. Mienh gorngv mienh sienx Yesu mbuo gauh caux aqv. Naaiv mbuo mangc oc, Solomon nyei maengc zoux nyungc zeiv. Maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang nyei fuqv naaic, Solomon nyei maengc zoux nyungc zeiv oc. Weic Solomon Hungh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh bun qangx ninh tov. Tin-Hungh laengz jienv gorngv, nyungc-nyungc meih tov nyei, yie oix bun meih, weic zuqc meih zoux horpc nyei hnyouv oc. Liuz Solomon gorngv, weic naaiv tov ceix bun yie, meih nyei bou maaih cong-mengh, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, weic bun yie haih gunv duqv meih ndongc naaic camv nyei baeqc fingx. Da'yietv Hungh Douh Sou da'3 zaang da'9 yiemc. Solomon dorh saeng-kuv mingh ziec Tin-Hungh. Tin-Hungh horpc hnyouv haic. Tin-Hungh gorngv maaih nongc hnyouv tov yie bun meih. Solomon gorngv, ninh tov hnyouv, ninh gorngv tov bun ninh maaih cong-mengh, haih hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, Tin-Hungh hnangv nor dau, weic Tin-Hungh a'hneiv gorngv ninh tov nyei oc. Yie ziouc ei jienv meih tov nyei zoux. Yie ceix cong-mengh bun meih maaih banh zeic hiuv duqv horpc. Jiex daaih nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Nqa'haav hingv yaac maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Da'yietv Hungh Douh Sou da'3 zaang 12 yiemc. Tin-Hungh aengx borqv jienv gorngv, meih mv tov zinh nyaanh nyei jauv, yie yaac bun nzengc. Meih mv tov mengh nyei jauv, yie yaac bun nzengc meih. Mv baac mbuo jangx duqv Solomon benx maaih cong-mengh jiex nyei mienh. Mv baac maaih norm ziangh hoc ninh mv maaih wuonh zaang. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem Hungh Douh Sou da'3 zaang mbuo buatc lorqc, ninh gorngv ninh nyei hnyouv hnamv haic ganh fingx mienh nyei sieqv. Ninh longc 1000 dauh auv. Ninh mbuox mienh mv duqv zoux, mv baac ninh ganh zoux liuz. Yiem ninh nyei maengc ninh fiev sou ninh gorngv kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc se kungx-morngh. Kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc se kungx-morngh. Zuov taux ninh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuox mbuo yiem Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang ninh gorngv, yiem naaiv seix zaangc jienv jiex naaic oix zuqc gan longx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic jienv jiex mbuo nyei maengc aqv. Zinh ndaangc oc, maaih cong-mengh jiex dauh, maaih wuonh zaang jiex dauh, jiez gorn ninh zoux nyei sic, mbuo buatc ninh paaiv nyei sic, buatc maaih wuonh zaang cong-mengh. Liuz ninh mv muangx dongh ninh ganh Tin-Hungh mbuox ninh nyei mienh. Ninh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc taux oc, ninh zoux nyei sic, ninh nyei maengc ninh buatc kungx-morngh, kungx-morngh, kungx-morngh. Wuonh zaang se ei jienv hiuv nyei cong-mengh nyei waac zoux yiem naaiv Ging-Sou hnangv nor. Ninh hiuv duqv nyei, ninh fiev mbuox mbuo yiem Cong-Mengh Sou, mbuo buatc ninh fiev camv gorx heuc mbuo mv duqv zoux. Daaux nzuonx ninh nzuonx mingh zoux liuz, ninh nyei maengc kungx-morngh, kungx-morngh. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, yie mv oix mbuox mbuo zoux heuc mbuo tiux liuz yie ganh piatv. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv Yesu gorngv nor, mv oix heuc mbuo zorqv tengx yie, tengx mbuo baan la'fapv, tengx mbuo baan la'fapv, yie ganh zorqv maaih nqanx ndiangx yiem jienv m'zing. Hnangv nor mbuo zuqc baan mbuo ganh nyei, zorqv mbuo ganh ndiangx guangc mingh, se daaih tengx mienh baan la'fapv. Maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang, ei jienv Ging-Sou nyei nyungc fuqv naaiv gengh hnamv zaaic longx gorx. Maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang, samx tong Ging-Sou nyei nyungc-nyungc. Naaiv gengh mbuo buatc taux gengh longx gorx yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo haih, mbuo zuqc dorh mbuo ganh mingh hoqc, dorh mbuo ganh mingh hiuv duqv Tin-Hungh waac, dorh mbuo ganh nyei maengc mingh ei jienv Tin-Hungh waac benx cih cunx ndorqc. Yiem mbuo buangh nyei, corc mbuo buangh zuqc sic, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Yiem mbuo haiz nyei sic, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Yiem mbuo ginv nyei sic, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Yiem mbuo zoux nyei sic, mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Liuz mbuo ziouc zoux ei jienv Ging-Sou, ziangh i ginv zoux ei jienv Ging-Sou. Naaiv naaic longc Ging-Sou nyei wuonh zaang ziangh nyei maengc dongh naaiv oc. Haaix nyungc baac mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Mv zeiz yie mbuo dorh jiu-baang mienh hnangv naaiv gorngv, mv zeiz yie mbuo doic gorngv, mv zeiz sienx Tin-Hungh daaih lauh gorngv, mv zeiz dongh dauh mienh gorngv, mv baac Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv. Weic ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh nor, mv hiuv duqv zien leiz mienh naaic, mbuo mv haih doix-dekc jaav leiz mienh. Mv hiuv duqv zien leiz mienh naaic, mv haih souv wuonv yiem zien leiz. Mv hiuv duqv zien leiz mienh naaic, ninh mv haih ginv daaih zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh, dongh mbuo mv hiuv duqv dauh Tin-Hungh naaic, mv haih buoqc zaangc. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, mbuo hnangv nor zaangc duqv nyei oc. Mv baac zaangc Ziouv, dauh Ziouv naaiv oix zuqc ei zien leiz zaangc. Maaih leiz gorngv oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien leiz. Mbuo nyei jiu-baang oc, maaih qangx camv gorx daaih hoqc Ging-Sou. Mbuo yiem biauv maiv ganh doqc duqv nyei oc. Hnangv zorc cie nor, mbuo yiem biauv hoqc zorc duqv nyei. Mv baac mienh zorc cie, mienh njaaux zorc cie, mienh zorc, mbuo maaih qangx mbuo mingh hoqc zorc. Hnangv nor gauh haih deix. Yiem biauv mbuo ganh doqc, mbuo mv bieqc hnyouv oc. Ging-Sou gorngv bun haaix nyungc fingx mienh hiuv, Ging-Sou nyei hoc-dauh haaix nor dorngx hiuv, Ging-Sou naaiv bun taux haaix fingx mienh hiuv, Ging-Sou nyei waac zien eix leiz hiuv, mbuo yaac mv hiuv duqv ganh nyungc nyei waac, hiuv duqv mbuo mienh nyei waac hnangv, mbuo mienh faan dorngc mbuo yaac maiv hiuv. Ninh naaiv daaih mbuo gorngv mbuo zuqc longc Singx Lingh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc longc zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv naaiv longc Singx Lingh, Singx Lingh naaic Tin-Hungh, mbuo hnangv naaiv dorh Tin-Hungh daaih zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo doqc Ging-Sou mbuo mv hiuv duqv ganh nyungc waac, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, mbuo mv hiuv duqv eix leiz. Weic zuqc mienh nyei waac hnangv nor gorngv. Corc mbuo mangc Yo^han Sou mbuo buatc oc, da'feix zaang wuov. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Maaih cong-mengh samx duqv cuotv oc, se Singx Lingh nyei fuqv bun taux mbuo hnangv. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix baac cuotv liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mv duqv mborqv daic Singx Lingh nyei douz yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh oix zuqc samx nyungc-nyungc. Mbuo zanc-zanc samx oc, mv baac zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo se haih samx duqv cuotv. Mv zeiz Singx Lingh zoux gong oc, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv haih samx duqv. Samx duqv cuotv nyungc-nyungc dongh mbuo hnoi-hnoi buangh nyei sic, weic zuqc mbuo maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang, Ging-Sou nyei waac, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 21 nor, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc, longx nyei ei jienv zoux, waaic nyei oix zuqc simv nqoi. Ninh gorx-youz aah, mv zeiz gorngv dauh dauh mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mbuo zuqc muangx nzengc ninh mbuo, mv baac zuqc seix mangc gaax ninh mbuo zien sienx fai mv sienx. Ih zanc mbuo buatc maaih ziex setv mienh, ziex nzangh mienh, ziex nyungc sienx. Corc mbuo hiuv duqv Ging-Sou mienh, mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav mi'aqv. Mv baac mv hiuv duqv Ging-Sou naaic, mv hiuv duqv zien jaav. Ndaangc ziex doic mbuo sienx oc. Zinh ndaangc deix mienh sienx mbuo daaih hnangv naaiv sienx. Mbuo sienx buatc mv dauh mienh nyei maengc yaac aav mv doix diuc Ging-Sou, mv baac ninh daic nor mbuo gorngv, Ov, daaih ninh zoux ziangx gong mi'aqv. Ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv baac corc mbuo doqc ninh mbuo maengc, mbuo mangc taux zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nor, mbuo mangc gaax dauh mienh zoux nyungc zuiz nyei fai. Hnangv nor mbuo hnangv naaiv gorngv ninh zoux ziangx gong mi'aqv. Hnangv naaiv gorngv ninh yiem tin-dorngh. Yie gorngv mbuox mienh nor, mienh nzuonx seix nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, sortv meih ei jienv Tin-Hungh waac longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, meih ziouc duqv njoux. Weic zuqc Yesu nyei waac hnangv naaiv gorngv, sienx liuz Tin-Hungh mienh maaih mbiuv yiem meih maengc nyei. Mv baac cuotv liuz naaic dauh mienh mingh nyei dorngx naaic Tin-Hungh ganh hiuv. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh hnangv naaiv sienx, se gorngv ninh sienx naaiv gengh mv doix diuc yaac Ging-Sou naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv ninh zoux ziangx gong yiem mbuo maengc. Gorngv daaih mienh oix muangx gorqv, mv baac mv zeiz Ging-Sou, mv daaih Yesu njaaux nyei waac. Yesu ninh gorngv, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, simv orqv nyei zoux longx nyei, mv zeiz la'guaih sienx, mv baac sienx ei Ging-Sou. Oix zuqc buatc mengh nyei, cong-mengh nyei mienh nyei wuonh zaang nyei fuqv. Liuz mbuo daaih maaih camv gorqv zorqv mbuo doqc Cong-Mengh Sou, yie oix nunv mbuo yietc hnoi doqc yietc zaang, yietc hnoi doqc yietc zaang. Cong-Mengh Waac maaih 31 zaang Ging-Sou oc, yietc hnoi doqc yietc zaang, yietc hnoi doqc yietc zaang. Yie nyei daux gaux bun taux mbuo nyei jiu-baang mienh oc, bun Cross Point jiu-baang nyei daux gaux naaic, hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang nor. Singx Nzung Sou 119 zaang 125 yiemc ninh gorngv, Yie se meih nyei bou. Tov bun yie samx duqv cuotv weic bun yie mengh baeqc meih njaaux nyei waac. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih samx duqv cuotv Tin-Hungh nyei naaiv zien fai jaav naaic, weic bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Zorqv zuqc nor mbuo ei jienv zoux hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, zuqc mbuo zuqc ei jienv zoux, mv zuqc wuov mbuo zuqc simv nqoi. Zien nyei mbuo zuqc nanv jienv, mv zuqc wuov deix mbuo nzorng jienv. Ging-Sou gorngv jienv sienx Yesu mienh hnangv haaix nor haih samx duqv cuotv jaav fai zoux orqv nyei? Zoux haaix nyungc oix zuqc samx. Maaih deix gorngv mbuo hnangv naaiv zuqc samx, maaih meih gorngv camv gorx taux naaiv deix jauv, samx nyei jauv. Yo^han gorngv weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv nyei cuotv mingh youh lungh ndiev. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'feix yiemc. Yiem Yesu ziangh hoc yaac maaih, yiem ih zanc taux ih zanc yaac maaih. Baulo ninh gorngv Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv oix bun mbuo guangc mbuo sienx nyei jauv, mingh muangx mienv nduov mienh yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Mienv zeiz mienv njaaux, mienv dorh mienh njaaux, jaav nyei, zorpc jienv zien nyei, aav lamh zuqc nyei, mv baac maaih camv nyei dorngc nyei, daaih nduov mienh. Weic naaiv oc, mbuo gengh zuqc ging jienv hnyouv. Baulo gorngv Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, gengh buatc cing gorngv yiem mbuo jaax hnoi muangx mienv nduov ninh mbuo yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Mv zeiz mienh, mienv longc mienh njaaux. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh longc gorngv-baeqc nyei waac nduov weic zuqc ninh mbuo nyei baengh fim, ninh gorngv hnangv buov hieqv natv daic. Mbuo gorngv m'deix mienh hnangv haaix zunh Ziouv nyei waac? M'deix mienh hnangv nor puix duqv douc, hnangv nor horpc zuqc douc Tin-Hungh waac. M'deix mienh zoux haaix nyungc nduov mienh hnangv nor zoux waaic nyei sic. Mv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo zoux haaix nyungc mi'aqv oc? M'deix mienh zoux haaix nyungc mbuox mienh mingh ndortv deic nyuoqc? Mv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo zoux haaix nyungc mi'aqv oc? Weic zuqc ninh mbuo nyei laangh fim hnangv buov hieqv natv daic mi'aqv nor. Maaih leiz gorngv ninh mbuo nyei conscience, Janx nyei waac gorngv ninh mbuo conscience, gorngv mv maaih dorngx guaix wuov naaic, ninh mbuo haih nduov mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, heuc mbuo zoux zuiz maah, naaiv zoux duqv nyei lorqc, zuiz zoux duqv nyei lorqc, mingh ndortv deic nyuoqc duqv nyei lorqc. Ih zanc minc zinh duqv mienv yiem gorn taux ih zanc daaih nduov. Mienv gorngv m'zing buatc ziouc oix, hnyouv hanc ziouc oix, ih zanc buoz zorqv duqv zoux nyanc aqv. Yiem gorn oc, daauh doix mienh mienv daaih hnangv nor nduov ninh mbuo zoux. Ih jaax hnoi yaac maaih mienh hnangv nor nduov. M'zing buatc, hnyouv hanc, buoz zoux duqv gunv zoux lorqc, mingh zinh zoux duqv lorqc. Mv deix mienh oc, mbuo buatc taux nqa'haav maaih deix mienh hnangv nor muangx ninh mbuo zoux nyei. Yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh muoz, mbuo mv zeiz gengh haih zien-zien nyei sienx dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu, mingh tin-dorngh hepc wuov diuh jauv. Mv baac se gorngv mbuo yangh wuov diuh jauv nyei mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh ei Ging-Sou njaaux naaiv. Mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zaah mangc mengh nyei, weic zuqc maaih hnoi yie zuqc souv mengh Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh dongh yie gorngv nyei joux joux waac mbuox Tin-Hungh. Naaiv yie gorngv mengh nyei mbuox mbuo oc. Singx Lingh gorngv mbuox mengh mengh nyei, nqa'haav laai oc, maaih mienh oix njaaux jaav leiz, mv baac maaih mienh camv nyei mv daan gorngv njaaux hnangv, maaih mienh yaac oix muangx mienv, dongh wuov deix nduov mienh, njaaux jaav leiz mienh. Weic zuqc mv deix mienh naaiv ninh mbuo haih njaaux duqv cuotv oc. Gorngv yie gorngv mbuox mbuo maah, yie mv haih gorngv mbuox mbuo heuc baamz zuiz liuz duqv mingh tin-dorngh oc. Yie mv haih njaaux cuotv naaic, weic zuqc nyei laangh fim naaic mv haih hnangv nor. Yie oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv haih mangc jienv mbuo gorngv benx jiu-baang nyei naamh nyouz, benx jiu-baang muoz-doic, mv haih gorngv mbuox mbuo gorngv yie hnamv mbuo liuz sueih binc mbuo ndortv deic nyuoqc. Mv haih hnangv nor oc. Hnangv nor se daaih mbuox mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac maaih mienh haih hnangv nor, ninh mbuo hnyouv njuotv nyei mienh, ninh mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo, ninh mbuo aaux Tin-Hungh nyei waac gorngv jaav nyei leiz daaih nduov mbuo, weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo nyei hnyouv oc, ninh mbuo nyei conscience naaiv hnangv douz buov zuqc, hnangv hieh natv zuqc nor daic mi'aqv. Ninh mbuo mv maaih oc, ninh mbuo mv gunv taux mbuo nyei maengc. Heuc mbuo zoux zuiz. Haaix dauh heuc mbuo zoux zuiz ndortv deic nyuoqc nyei mienh, mv gunv ninh mbuo zunh douz haaix nyungc mienh baac, ndaam mengh zoux haaix nyungc setv mienh baac, ninh mbuo mv maaih hnyouv hnamv taux mbuo dongh Ging-Sou nyungc hnamv, hnamv maaih hei waaic nyei sic. Ging-Sou nyei hnamv, ninh mbuo hnamv oix mbuo caux jienv ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuo hnamv nyei sic da'hnangv mienv hnamv nor oc. Weic zuqc mienv hnamv naaic, mienv naaic ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh. Mienv naaic ninh haih noic duqv deix mienh doix-dekc Tin-Hungh nor, nduov jienv mienh caux ninh ndortv deic nyuoqc. Mienv nyei hnamv naaic dongh naaic. Mienv hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, mienv yaac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mienv sin zinx jienv yiem, weic zuqc mienv hiuv duqv gorngv maaih hnoi ninh zuqc mietc. Naaiv gengh jienv gorngv ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv nyei, maaih camv nyei oc, camv jienv mingh, camv jienv faaux. Maaih mienh guangc ninh mbuo sienx nyei zien doz, mingh muangx mienv longc mienh nduov ninh mbuo gan jaav leiz. Mouz laanh mienh qiemx zuqc longc Ging-Sou nyei cong-mengh, Ging-Sou nyei wuonh zaang, haih samx nyungc-nyungc tov Ging-Sou yiem ih gitv lungh ndiev, weic zuqc zunh jaav leiz mienh camv jienv faaux oc. Ih zanc mbuo buatc taux, se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo fungc haih samx duqv jaav nyei cuotv oc. Maaih wuonh zaang haih samx, haih mangc duqv cuotv, haih mangc tong Ging-Sou nyei mienh, oix zuqc yiem norm-norm dorngx, yiem norm-norm ziangh hoc, yiem nyungc-nyungc yiem mbuo maengc. Maaih Ging-Sou nyei wuonh zaang nyei maengc, haih samx cong-mengh nyei waac, haih simv nqoi orqv nyei sic, haih simv nqoi zorpc nyei jauv, haih simv nqoi jaav nyei jauv. Haih gorngv mv maaih dauh njaaux jaav nzengc lorqc. Ninh mbuo njaaux deix zien zorpc jienv jaav nyei. Ih zanc mbuo buatc lorqc, mbuo nyei deic-bung buangv nzengc. Janx gauh fatv camv gormx fungc aqv. Sienx jaav nyei jauv, zunh jaav leiz nyei mienh, mbuo zuqc simv nqoi mienv nyei koux, simv nqoi zunh jaav leiz nyei jauv, simv nqoi koux hopv mbuo. Cong-mengh waac ninh gorngv hnangv norqc buatc mienh an koux norqc zungv mingh, mbuo baamh mienh fungc mingh, mbuo zungv gauh guai deix norqc saah, fai mbuo gauh hngongx deix norqc? Buatc mienh zaeng koux mbuo yaac mingh. Sienx Yesu mienh oix zuqc hiuv duqv oc Ziouv nyei waac, ziouc haih samx duqv nyungc-nyungc. Mv zeiz nor, hnangv Baulo mbuox E^fe^so nor, zingh nor, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zuqc zeix, mbuo zuqc mv zeix fu'jueiv aqv. Maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov, hnangv naaiv hnangv wuov, buonc mingh buonc daaih buonc mbuo, mietc mingh mietc daaih nor. Mbuo longc mbienv, ninh mbuo longc mbienv mbeux, longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. E^fe^so Sou da'4 zaang 14 yiemc. Ih jaax hnoi maaih mienh longc mbienv mbeux, longc ziex nyungc nduov mienh sienx jaav nyei jauv oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc benx domh mienh nyei mienh, mv zeiz fu'jueiv mienh. Mbuo zuqc hiuv Ging-Sou liuz haih samx tong Ging-Sou, mv zuqc nyungc-nyungc nduov. Mbuo mangc duqv nyei, yiem mbuo nyei maengc mv gunv mbuo yiem haaix ndau baac, mbuo nyei deic-bung baac ndongc haaix hmuangx nyei deic-bung, mbuo corc jaa zoux njang gauh njang jiex, jaa hmuangx jiex wuov muonz heix jaa njang jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zuqc mbienv mbeux, mv zuqc mienh daaih nduov mbuo ziex nyungc nyei. Mienv nyei hungh longc mienv, mienv nyei hungh longc mienh zunh jaav. Doix-doic gitv-gitv oc, maaih mienv daaih nduov. Hnangv gorngv mienv naaic ninh mbuo oix mbuo caux ninh ndortv deic nyuoqc. Liuz nor ninh dorh ziex nyungc jaav nyei daaih, dorh ziex nyungc gaeng daaih hnangv mbuo mbatc mbiauz nor, dorh ziex nyungc gaeng. Ih zanc zinh ndaangc mbuo buatc nyei oc, gaeng naaic jaaix jienv mingh, gaeng naaic jaaix jienv mingh, weic zuqc zoqc jienv mingh ninh mbuo nyanc hnangv nor. Tin-Hungh nyei mienh naaic gengh jienv gorngv mbuo hnangv nor zuqc samx nyungc-nyungc tong Ging-Sou, ei jienv Ging-Sou waac zoux. Meih mbuo zuqc mbungh jienv. Ging-Sou ninh gorngv Gong-Zoh sou, naaiv ninh donv taux dongh dorh jiu-baang mienh oc, meih mbuo zuqc mbungh jienv, oix zuqc goux longx mbuo goux nyei, dongh Tin-Hungh bun mbuo goux nyei Singx Lingh bun goux deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav oix maaih ciouv nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc yietc nyungc mbuo yietc deix. Naaiv mbuo baac Gong-Zoh sou 20 zaang 28 taux 29, Baulo mbuox dorh jiu-baang mienh. Naaiv ninh aav lamh mingh zuqc daic oc. Ninh mbuox dorh jiu-baang mienh gapv zunv daaih ninh kuinx ninh mbuo, ninh gorngv, mbuo zuqc goux longx dongh mbuo goux deix naaiv Tin-Hungh nyei nziaamv. Zoux haaix nyungc yie hnangv nor njaaux taux mbuo naaiv oc, weic zuqc Tin-Hungh longc ninh nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Meih mbuo jienv mbuo jaaix gorx bun Tin-Hungh, ninh daic weic mbuo. Hnangv nor, mv horpc zuqc bun hieh juv haih daaih ngaatc taux mbuo. Mv bun jaav nyei jauv daaih haih nduov taux mbuo, bun mbuo haih leih nqoi zien leiz, bun mbuo haih mingh piatv oc, mv yangh hlang nyei jauv. Yesu yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc, Yesu gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv hnangv hieh juv nor. Hieh juv caux ba'gi, zien juv naaic mbuo mangc duqv cuotv nyei oc. Zien juv naaic goux ba'gi yungh, hieh juv naaic ninh, zien juv naaic ninh tengx goux ba'gi yungh nyei mienh, ba'gi yungh ziouv naaic maaih juv nyei oc, ninh heuc juv mingh zunc ba'gi yungh daaih nzoih. Hieh juv naaic daaih nyanc, daaih ngaatc, daaih betv. Mbuo mangc duqv cing nqoi naaiv. Zunh jaav leiz mienh aah, mv maaih nyungc gorngv ih zanc ninh mbuo gorngv heuc mbuo zoux waaic sic fai gorngv heuc mbuo zoux naaiv zoux wuov oc. Mv baac heuc mbuo zoux duqv nyei oc. Mv baac naaic mv zeiz longx nyei bun mbuo, weic zuqc naaic oix mbuo ndortv deic nyuoqc. Oix mbuo ndortv deic nyuoqc daaih, zorngv mbuo mv mangc taux, zorngv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor mi'aqv. Ninh mbuo zunh nyei oc, mv zeiz Ziouv nyei waac. Ninh mbuo zunh nyei naaic doix-dekc Ging-Sou mbuo mangc gaax. Jaav leiz mienh naaic mbuo mangc taux ninh mbuo zunh zaih nzangc nziouv zanc ninh mv doix-diuc Ging-Sou, doix-dekc Ging-Sou, mv zeiz Ging-Sou nyei waac. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv oc, mbuo buatc taux ninh mbuo zunh naaic mv zeiz Ziouv nyei waac. Zorngv mbuo zieqv, mbuo ziepc zuoqv nyei zaah mangc nor, mbuo buatc taux mv gunv ninh mbuo gorngv haaix nyungc baac hatc maaz mv zeiz Ging-Sou nyei hatc maaz. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zipv naaic. Zien nyei bun mbuo mangc taux mbuo zuqc hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, jorm hnyouv muangx doz, hnoi-hnoi zaa Ging-Sou, mangc gaax zunh nyei waac doix fai maiv doix, doix nor ei jienv zoux, doix nor nanv jienv, mv doix simv nqoi, mv doix nzorng, mv doix leih nqoi. Gong-Zoh Sou 7 zaang 11 yiemc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh liuz ei jienv cong-mengh benx wuonh zaah, haih samx duqv cuotv yiem mbuo nyei jiu-baang. Weic zuqc ih zanc naaiv oc, yiem mbuo deic-bung naaiv maaih ziex nyungc jaav jauv camv jienv mingh. Ih zanc maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux daaih Ging-Sou gorngv mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo corc gorngv ninh mbuo njaaux Ging-Sou nyei mienh oc. Mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo zuqc goux jienv mbuo ganh hiuv duqv zien leiz samx cuotv naaiv oc. Zaangc Diex Ziouv, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, yaac maaih Ziouv nyei wuonh zaang, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yie mbuo maengc, dorh Ziouv nyei waac daaih ziangh jienv yie mbuo maengc benx wuonh zaang, haih ginv, haih samx, haih mangc, haih zaah duqv mengh gorngv haaix nyungc Ziouv zoux nyei, haaix nyungc mienv zoux nyei, haaix nyungc zien nyei, haaix nyungc aav lamh zien nyei, haaix nyungc horpc longx nyei, haaix nyungc gauh longx jiex nyei yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, meih oix bun longx jiex nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo duqv longx ninh mbuo zungv gaux mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Zaangc Diex, meih bun longx jiex nyei zingh nyeic yie mbuo, Yesu Giduc. Hnangv nor naaic maaih haaix nyungc meih mv bun yie mbuo? Laengz zingh meih nyei en zingh, laengz zingh meih nyei fuqv bun taux yie mbuo. Sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, weic zuqc mienv zanc-zanc buonv ziex nyungc forng daaih yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv haih tutv guangc, mv haih tutv njiec. Yie mbuo zanc zuqc ging jienv yie mbuo nyei maengc, ging jienv yie mbuo hnyouv, Zaangc Diex. Zoux die nyei mienh lengc jeiv yiem ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo zuqc goux jienv ninh mbuo hmuangv doic. Zoux maa nyei mienh zuqc goux jienv ninh mbuo hmuangv doic. Zaangc Diex, yiem jiu-baang nyei mienh, zoux jiu-baang nyei gong-mienh oix zuqc goux jienv jiu-baang, weic zuqc mienv zanc-zanc buonv ninh mbuo forng bieqc daaih. Zaangc Diex, bun yie mbuo wangc siangx yie mbuo buoz-deic maengc, sai benx wangc siangx jiu-baang. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.